Longri 12 Sar Habe Amei lapen Hima Longri asar atum chelangsi Karbi Anglong District border kedo-an along kahumri damji aphan bar ponsi kechengsi Phaikuni achiklo niphai 28 arni Nagaland border Lahorijan alongsi humri dam papranglo. Longri 12 Sar Habe Amei atum pen Nagaland border along ke-e pon along-e along vopi phakpi pensi hadak Karlitang rong asar lapen kaprek Karlitang man pen kedo aphan ingduk ponlo. Labangso kangduk pon ahut vomut vokan lapen phak angthin anta mesen pusi LKSHA meiphu Mensing Teron pen than pachini pon. Amei along Hongchun ba, alangli ahin pen, ke pen than. Kardom, Karbi Anglong arat aphanta neli pen, pini, pini ngarong lo itum, ako pen, itum Rengbonghom pu, itum Karbi Anglong lo, Rengbonghom ke itum Karbi Recho, alangli dengdet pensi adui hoi, longle longchong kapachit tekang lo, Nagaland pen punon, Meghalaya pen punon, Golaghat pen punon, seta halabangso ahut alangli Recho dengdet pen apisi habe haren longri longpat kapachit, so atengsi pini dak itum Nagaland ahoi along seta Lahorijan along, dak Chitim Cherak asar, chenglok dak Dungrai rong asar, kedo-an pen, asar habe itum bang pen, kedo pen itum Siring sar, Tirang sar, teman-e. Lapen puthot Golaghat border Kohora alongsi humri dam thupo pusi pachini pon. Laso kahumri dam along Longri 12 Sar Habe Amei meiphu Mensing Teron, kongchunbang Hemari Engleng, habe Jugendra Engleng, bidisar Longsing Rongpi, dun meiphu Rajan Kathar, rong asar, nimarli asong atum lapen kaprek kaprek man pen kedo atum chetongdun. Itum Longri 12 Sar Habe Amei lapen Hima Longri, Longri asar lapen dak Lahorijan along kedo rong asar kedo-an atum pen nelitum Nagaland ahoi along dak Hindu colony adim nelitum Karbi aron hako pen vangrap lapu anta nelitum ingtonte lapen laso kangtonji kali, nelitum non kabor-i thuke ahoi ko-an ma kedo-an abang ke nelitum along tin ta long-e-e ponji, lasi non ke-e pon tang adim an abang ke pini kechenglo, dak Nagaland ahoi along lo, ladak nelitum vopi phakpi kipi kapajir along, vopi abang ta vomut vokan mesen, vomut vokan ta par-ephra, lapen ke ladak keklem kedam rong asar atum anta nelitum along nangcherapdun, lapen so-arlo asong atum anta nelitum along nangcherapdun, lason thakthaksi along tin ta, ahavar tin ta, a-Karbi atum, adui ahoi kedo-an a-Karbi atum abang ke, ilitum Karbi tangte Karbi, ilitum ha isi, ngai isi, lapen longri isi, longpat isi, lapen ilitum alongle philang ke bang aphan pekpedetji aphansi, ilitum Karbi akhei kedo-an abang ke isivet nangji. Borthol pen Priyanka Balmiki, KATV News.